Efo poblogaeth sy'n heneiddio a dymuniad y rhan fwyaf o bobl i aros adra cyn hired a phosib, mae'n bwysig iawn sicrhau bod gwasanaethau addas ar gael i helpu pobl i fyw yn annibynnol. Dyna pam mae Cyngor Gwynedd ynghyd â nifer o bartneriaid eraill wedi mynd ati i edrych ar sut mae gwasanaethau gofal yn cael eu darparu i oedolion ac i ystyried sut mae gwella y ddarpariaeth honno. Pa mae rhywun wedi cael codwm neu dreulio cyfnod yn ysbyty, yr un peth mae pawb eisiau wneud yn syth wedyn ydy cael dod adra wrth gwrs ynde. Wel, rhywun sydd wedi bod drwy brofiad fel yma yn eitha diweddar ydy Miss Ellis, felly be am i ni fynd i ddeud helo wrthi? Yn draddodiadol mae gofal cymdeithasol wedi canolbwyntio ar gyflawni tasgau dros bobl. Mae'r pwyslais rwan yn symud at alluogi pobl i wneud pethau drostyn nhw eu hunain. Diolch i chi, Miss Ellis. Rwan ta, da chi wedi bod yng nghanol rhyw drybini yn dydach yn ddiweddar. Dydwch yr hanes wrtho fi? Wel, yndi mynd i mewn i'r bath 11 ar gloch y nos. A wedyn mae gen i fel rhyw felt pwrpasol. Dydych chi'n pwyso, bas yn yr ochr. Mae'r belt yn mynd i lawr. Dyn byddech pwyso yn ôl, byddech wedi fyny wedyn, de. A diwrnod yma, ddau o ddim dod i fyny. Wedyn fedrwn ni'n dod o'n o. Fedrwn ni'n ymwyw, 3 sibo a ffordd i ddod allan o'r bath fa. Fedrwn ni ddim. Ac am faint fuoch chi yna wedyn? Oedd hi'n 2 o gloch y pnawn, neu tan pnawn 2 o gloch y pnawn wedyn mes i na. A wedyn fes i yn ysbyty Gwynedd am wsnos. A symud o fanna wedyn i Eryri am 6 wsnos. Felly ar ôl i chi adael ysbyty, i le aethoch chi wedyn? Dod adra wedyn, de. A yna ferchaid yn dod yma. I ni helpu i godi'n bora. A wedyn, fyddai wedyn dod amser cinio. A tua 6 o gloch wedyn i wneud dipyn o fwyd. Dyn sy'n hanner o 9, oedd yna erch arall yn dod. I'n helpu i mynd i'n wely. Ac oedd hynny'n help garod o gyfn i cael reil i raid ar y grisia. O'n i wan, o'n nad dwi'n i'n sydd eisiau dweud y gwir. O'n i'n medru mynd i fyny ag i law y grisia, de. Dyna ferch yma'n bob nos yn dod yna, jo. A o'n i'n clywed ti'n cloi'r goriad. Ac yn mynd, mae fi yma wan. Tan bora fori. Ond argef o'n i falch o glwyd bora fori, clywed y merchaid yn agor o drws, de. A dod i fyny. Fe nhw'n neisriadol o dda, de. Sut sa'ch chi wedi teimlo sa'ch chi wedi gorfod mynd i gartra wedyn? Wel, do'n i'n mynd awyddus o gwbl. Adra mae'r mynd eisiau ddod yn diwedd, de. Di wedi bod mor, byw mor annibynnol, de. Di gwneud bob dim fy hun a mynd yn y car, lle bynnag fydda eisiau, de. Erbyn hyn, ar ôl cael cefnogaeth galluogi, mae Miss Ellis yn byw yn annibynnol yn ei chartre ei hun. Drwy gynnig cefnogaeth wahanol sy'n cynnwys rhoi offer a chynnig cymorth ymarferol iddyn nhw ymdopi efo tasgau bob dydd, y nod ydy codi hyder a sgiliau pobl i fyw yn annibynnol ac yn ddiogel, ac felly rhoi tawelwch meddwl i'r unigolion a'i teuluoedd. Mae gosod offer sylfaenol o gwmpas y tŷ yn medru bod yn help mawr i bobl fyw yn annibynnol ac yn ddiogel yn eu cartrefi eu hunan. A dwi yma yng nghanolfan Dolfeurig o Nolgella, lle mae llawer o'r offer yna yn cael ei arddangos, a dwi'n mynd i gael sgwrs efo Sian Eleri sy'n gweithio fel therapydd galwedigaethol. Sian, yn fama mae gennym ni offer i roi mewn bath i rywun, ond mae gennych chi bob math o bethau yn y ganolfan ma'n does? Oes, fel ti'n dweud, mae gennym ni offer bathio i helpu bobl fod mwy annibynnol, gallu trosglwyddo i fewn ac allan o'r bath. Mae gennym ni bethau mwy dwys, so mae gennym ni cawodydd sy'n gallu cerdded i mewn ni. Os i bobl methu trosglwyddo hynny i fewn i'r bath. Mae gennym ni bethau fatha comodes, mae gennym ni hoists, mae gennym ni lifftau grisia, cadeiriau arbenigol, pob math o dweud y gwir. A be di pwrpas yr offer yma? Mae'r offer, i ddweud y gwir, maen nhw gyd yma i drio helpu bobl i fod mor annibynnol o phosib. So, drwy wneud hynny hefyd, mae'n gallu lleirhau fod angen gofalwyr yn y cartre hefyd i helpu bobl. A be di dy rôl di wedyn fel therapydd galwedigaethol? Yn rôl ni fatha therapyddion galwedigaethol ydy mynd allan i'r tai fwy na heb, asesu'r clientau yn fanno, gweld beth yw'r problemau maen nhw'n gael, fel yn dweud fatha'r bathio, trosglwyddiadau, ac yna wedyn yn gweld os nhw'n cyrraedd criteria ni, ac wedyn da ni wedyn yn dati wedyn i ddarparu nhw hefo math o offer sydd ar gael.
Mae canolfan fel yma yn wych achos mewn ffordd ti'n cael gweld y trawstoriad o wahanol bethau sydd ar gael iddyn nhw. Yn aml iawn, beth da ni'n neud hefyd ydy, os da ni wedi mynd allan i dau pobl ac yn argymell bod rhywbeth fel cawod lefel gwastad yn addas iddyn nhw, a dyn nhw ddim yn siŵr iawn o beth mae hynny'n golygu, da ni weithio wedyn yn gofyn yn ddod yma a gweld beth sy'n ar gael a gweld y math o gawod sy'n yma. Ac eto wedyn maen nhw'n gweld yr holl bethau eraill sy'n yma hefyd. Ella da ni'n methu darparu, ond maen nhw'n gweld, sa hwnna'n gallu bod yn eitha addas i fi yn y cartre, wedyn eto, da ni'n gallu deithio nhw beth sy'n ar gael. Yn ogystal ag offer ymarferol, mae yna dechnoleg newydd wedi cael ei chyflwyno, sef tele-ofal, sy'n rhybuddio os ydy rhywun mewn peryg neu mewn sefyllfa debyg i Miss Ellis yn y Bath. Mae yna ddatblygiadau rwan sy'n galluogi pobl hŷn i brynu neu renti i cartrefi i hunan, ond efo'r opsiwn o gael gofal os ydyn nhw i angen o, ac mae yna bob math o gyfleoedd i gymdeithasu hefyd. Mae yna gynllun ar y gweill, y cynllun cyntaf o'i fath yng Ngwynedd a'r Droed yn y Bala. Ac un cynllun tai gofal ychwanegol sydd eisoes wedi agor dros y dŵr yn Ynys Môn ydy Penycheldre yng Nghaergybi, ac un o'r preswylwyr cyntaf yma ydy Mrs Roach. Wel, Mrs Roach, diolch am roi gymaint o groeso i fi i'ch cartra lyflu chi. Ydych chi'n hapus yma? Fi'n hapus iawn yn dy wir. Mae gennych chi le braf ofnadwy Ydy'n yn does? braf yma. Be ydych chi'n licio am y lle? Wel, dwi ddim modd yma. Gweld pobl rydw i fewn ag allan, na beth ddau licio, gweld pobl rydw i fewn ag allan. Pan oedd y te? That's the first thing, pan oedd y te? Yn y chat. Dwi'n gwybod bod o'n gwestiwn hi ofnadwy. Ydych chi'n mynd i ddeud wrth fi faint eich oed chi? Dwi'n 105. Mi fyddai mis nesaf te. Ydych chi'n cael dipyn o help yma? Ydych chi angen help rwan? O, yndw. Home care rydw i mewn, pan oedd y te. Breakfast. Wedyn ni, that's the day, the beginning of the day. Da ni cael amser o'i hyfryd, mae dweud y gwir. Be ydych chi'n neud yn ystod eich diwrnod wedyn? Da ni cael bingo. Mae'r wsnos, a mae hwnna'n neud o'ch chi meddwl chi, ydych chi. A mae'n mynd i'n wele cysgu'n braf. Deffra'n borar. A be fysa chi'n dweud i unrhyw un sy'n meddwl dŵad i rwla fel Penycheldre i fyw, sa chi'n dweud gynewch o? Ie, dwi'n meddwl o'n, ie. Beth gorfod neisi. Mae digon o ryfeddol, a bob peth ar law tydi, bob peth. Felly Gwenda, ers faint ma'ch mam chi yn byw yma? 3 wythnos. O, dim ond ers 3 wsos? Ie. Ac mae'n amlwg yn hapus iawn O, yma. yndi. Ydych chi yn licio dod yma? Ydych chi'n teimlo bod o'n le cyfforddus, yn O, le yndi, braf, ys o'n yndi. rhywle sa chi'n ystyried i fyw? Dwi am dod yma, gobeithio. Ydych chi? O, ynddo, dwi'n rhaid enw i lawr. Ochr yn ochr â chefnogaeth, offer a phecynau gofal pwrpasol, mae yna nifer gynyddol o weithgareddau cymdeithasol yn cael eu trefnu ar hyd a lled Gwynedd yn benodol ar gyfer pobl hŷn. O glybiau cinio i glybiau cerdded a chlybiau hamdden wythnosol, mae yna bob math o gyfleoedd i gael hwyl ac i gymdeithasu. Y neges yn syml felly ydy bod hwn yn amser cyffroes iawn o ran gofal cymdeithasol i bobl hŷn yng Ngwynedd. Wrth i wasanaethau newid, y gobaith ydy y bydd pobl hŷn yng Ngwynedd yn cael cefnogaeth i barhau i fyw yn eu cartrefi eu hunain.